La memoria es un huésped silencioso que nunca se marcha. W. G. Sebald. Hay frases que no llegan con ruido. Se deslizan como una sombra sobre el suelo de la conciencia. No golpean, insisten. La memoria como huésped silencioso. No pide permiso, no explica sus intenciones. Habita. Y desde ese habitar, desde ese quedarse sin voz, emerge una pregunta que no se formula con palabras, sino con latidos. ¿Cuántas cosas seguimos amando sin saber por qué duelen? ¿Cuántas presencias ausentes siguen respirando dentro de nosotros? Porque amar, si lo observamos sin máscaras, no es solo un gesto hacia afuera. Es una vibración interna que no siempre obedece a la lógica del tiempo. Amamos lo que está, y también lo que ya no está. Amamos incluso aquello que nos hirió. Aquí aparece la tensión. Aquí comienza el temblor. Amar también es aprender a soltar sin dejar de sentir. No como consuelo, no como frase decorativa, sino como una grieta. Soltar. Esa palabra que la cultura pronuncia con ligereza, como si se tratara de un simple movimiento de la mano, como si el cuerpo no opusiera resistencia, como si la memoria no se aferrara con uñas invisibles. Pero soltar no es olvidar. Nunca lo ha sido. Soltar no es borrar el eco, sino aprender a escucharlo sin que nos arrastre al abismo. Hay heridas que no recordamos haber recibido, y sin embargo, sangran. No en la superficie, sangran en decisiones repetidas, en vínculos que se rompen del mismo modo, en silencios que se activan justo cuando algo empieza a importarnos demasiado. Son cicatrices invisibles. No duelen al tocarlas, sino al vivirlas. Desde muy temprano aprendimos a cerrar puertas internas, a sellar emociones, a construir habitaciones sin ventanas, no por maldad, por supervivencia. La conciencia, frágil, necesitó fragmentarse, separar lo que dolía de lo que permitía seguir adelante. Así nacieron las sombras, no como enemigas, sino como guardianas del dolor no digerido. Y entonces, años después, amamos desde esas sombras, elegimos desde ellas, huimos desde ellas, sin saberlo. Amar se vuelve una repetición, una coreografía antigua ejecutada por un cuerpo que cree improvisar. Y cuando algo se va, una persona, una etapa, una imagen de nosotros mismos, no duele solo la pérdida presente, duele todo lo que se activa detrás. Las memorias que no tienen nombre, los silencios que nunca encontraron palabras. Por eso soltar no es un acto voluntario, es un proceso orgánico, lento, a veces cruel. Soltar sin dejar de sentir implica atravesar la herida sin anestesia simbólica. Mirar el eco sin exigirle que se calle. Aceptar que hay amores que no se cierran, solo se transforman. Aquí comienza el descenso, no hacia el drama, sino hacia la profundidad. Porque debajo de cada apego hay una pregunta existencial no resuelta. Debajo de cada miedo a perder hay una identidad que teme disolverse. ¿Quién soy cuando aquello que me definía ya no está? El yo no es una estructura sólida. Es una negociación constante entre recuerdos, expectativas y ausencias. Un tejido frágil que se tensa cuando algo amenaza con irse. Por eso el dolor de soltar no es solo emocional, es ontológico. Duele en la idea que tenemos de nosotros mismos. El cuerpo lo sabe antes que la mente. El cuerpo recuerda sin imágenes. Archiva experiencias en gestos, en posturas, en tensiones crónicas. El cuerpo no miente, solo habla otro idioma. Hay vínculos que se alojan en la respiración, otros en la mandíbula, otros en el estómago que se cierra cuando el abandono se asoma.
Intentamos comprender con palabras lo que el cuerpo ya está procesando en silencio. Y muchas veces, en lugar de escuchar, distraemos, rellenamos, aceleramos. La cultura moderna no tolera el duelo prolongado, ni el silencio incómodo, ni la ambigüedad emocional. Se nos pide pasar página, reinventarnos, optimizar la pérdida, convertir el dolor en aprendizaje inmediato. Pero el alma no funciona a la velocidad del mercado. La herida no responde a consignas. El eco no obedece órdenes. Así se crea una disociación sutil. Seguimos sintiendo, pero fingimos haber soltado. Sonreímos mientras algo dentro sigue aferrado a una imagen que ya no existe. Y esa tensión se filtra en todo, en cómo miramos, en cómo tocamos, en cómo elegimos no sentir demasiado para no volver a perder. Amar entonces se vuelve defensivo, calculado, medido, no por falta de profundidad, sino por exceso de miedo. Soltar sin dejar de sentir exige una valentía poco celebrada. La valentía de no clausurar el afecto, de no convertir el recuerdo en estatua, de permitir que la memoria respire sin dominar el presente. Hay una forma de soltar que no expulsa, sino que integra. No corta, sino que reubica. No mata el amor, lo descentraliza. Pero para eso, primero hay que atravesar la repetición. Esa sensación de estar viviendo la misma historia con distintos rostros, la misma distancia emocional, la misma intensidad seguida de retirada, el mismo abandono anticipado. La repetición no es castigo, es mensaje. Algo no escuchado insiste, algo no elaborado pide escena. Hasta que no se mira la sombra dirige. Hasta que no se nombra la herida elige. Soltar no es un evento, es una reconfiguración interna, una reescritura lenta del vínculo entre memoria y deseo. Y en ese proceso aparece el vacío, no como ausencia, sino como espacio, un espacio incómodo, silencioso, fértil. El vacío asusta porque no ofrece identidad inmediata, no dice quién eres, no promete nada, pero es ahí donde el sentir puede existir sin posesión, donde el amor deja de ser ancla y se vuelve corriente. No se trata de desapegarse de todo, eso sería otra forma de huida. Se trata de no confundir amar con retener, de no exigir permanencia a lo que, por naturaleza, es mutable. La cultura actual confunde intensidad con verdad, exposición con autenticidad, presencia constante con amor. Y en esa confusión se multiplican las máscaras. Mostramos versiones editadas de nosotros mismos, vidas sin grietas, vínculos sin duelo visible. Pero el dolor no desaparece por no mostrarse, solo se vuelve más solitario. La atención fragmentada no deja espacio para sentir hasta el fondo. Saltamos de estímulo en estímulo, evitando el momento exacto en que el eco podría hablarnos. El silencio se ha vuelto sospechoso, el aburrimiento intolerable, la introspección improductiva. Y sin embargo, es en el silencio donde el amor que no se fue del todo encuentra forma nueva. No para regresar, sino para transformarse. Soltar sin dejar de sentir es aceptar que algunas emociones no buscan resolución, solo reconocimiento, que algunas pérdidas no quieren cierre, solo lugar, que algunas memorias no quieren ser superadas, solo escuchadas sin miedo. No hay final heroico en este camino, no hay iluminación definitiva, solo una relación más honesta con el propio abismo. Amar así no garantiza paz, garantiza verdad.
Y quizás eso sea lo más inquietante, que al soltar de verdad, no nos volvemos más ligeros, nos volvemos más reales. El eco no desaparece, aprendemos a caminar con él. La herida no se borra, se vuelve mapa. La sombra no se elimina, se integra. Tal vez amar sea eso, no cerrar el corazón para sobrevivir, ni abrirlo tanto que se pierda en el otro, sino sostener la tensión entre presencia y ausencia sin traicionarse. Y en ese equilibrio frágil, seguir sintiendo, aunque duela, aunque no prometa nada. El silencio al final no responde, solo acompaña. Y quizás en ese acompañar sin resolver resida una forma más profunda de libertad.